pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Ayna wow. Asino ti siripsiripem iti tao a sika, Nora? Ay, kua, nakariingka met gayamen, Peter. Ni Emilio nga asawa ti kaarrubatayo ti siripsiripem, ania? Saan a. Dika man aglibak. Nakitak la ngaruden. Agpudnoka man kaniak. Kursunadam kadi daydiay nga Emilio, ha? Kammali ti pampanunotem. Saan a siak ti pagpungpungtotem, kunakto met. Ay na, bigbigatan a napudot ti ulom. Ania la ketdi met ti kasta, Peter? Saanka a makangngeg no ammom laeng ti ar-aramidem. Imbes nga aglutoka iti pammigatantayo, sabali ti in-intunarem. Feeling don met. Ania't kunam? No ania ti nangngegmo ket isu. Ania manen ti diyo nagkinnaawatan iti asawam, Peter? Agraman dayta a banag, pakibianganyo met, nanang. Wen a, ta saan a nasayaat nga ap-apaem ni baketmo. Bigbigatan a nakapigpigsa ti saom. Ni nanang met. Saan met a kasta daydi tatangmo? Ni tatang daydiay, dinak ikumpara kenkuana ta sabaliak met, nanang. Pangngaasim man, ta agpanunotka a naimbag. Amangan ketdi no kursunada ni baketko ti asawa ti kaarrubatayo. Oho, ti la ibagbagam met. Ammom a busy ni baketmo. Awanen orasna nga aglalaki. Nakitak ngarud a sirsiripenna daydiay nga Emilio. Nasayaat a tao ni baketmo. Diak patien a maaramidna ti mangloko kenka. Kadakayo a dua, sika ti masapul nga agbalbaliw. Tulongam met ni baketmo a. Oho. Uray naminsan, diak pay nakita a nagluto, naglaba, wenno naginnawka iti plato, feeling donka ditoy balay. Nasapaka met a nagawid ita, Emilio lakay. Wen a, ta awanen ti maaramid. Nagawid met laengen ni boss, baket. Aya? Wen, masapakami kano laengen inton bigat. Ay, wen gayam, adda ginatangko a merienda para kenka. Agmeriendaka pay. Apay a gimmatangka pay laeng ngamin? Wen a, ta ammok a paboritom dayta. Isu pay ketdi a naggastosam. Sagpaminsan laeng met, baket. Ala, agyamanak la unay ta nalagipmo ti gimmatang iti paboritok a merienda. Awan aniamanna, baket. Basta para kenka, aramidek. Makikaarrubaak pay man, nanang. Idiay? Dita ayan da Mariflor laeng. Ayna wow. Asideg laeng met gayam. Apay nga agpakadaka pay laeng? Wen a, tapno ammoyo. Itugotko ti apoyo. Sige laeng. Saan met a dakes ti makikaarruba. Ti napateg ket saan a biag ti sabali a tao ti pagis-istoriaanyo. Saan met ketdi, nanang. Saan met a marites ni Mariflor. Agawidkam met la a dagus. Amangan no agawid ni Peter ket agunget no awankami a madanonanna ditoy balay. Siakon ti makaammo nga agpalawag kenkuana, anakko. Ngem sabali ti ugali ti anakyo, nanang. Ungtak a. Saan a mabalin a ti laeng kayatna ti masursuro. Nangal-alaanna met ngay iti laingna a kasdiay. Sapay la koma a ta agbuteng kadakayo, nanang. No siak ngamin, dinak ipangag. Kumustakayo metten ken ni lakaymo, Mare Nora? Nangngegmi ti panagap-apayo idi naminsan nga aldaw. Ket no inaldaw nga agsubangkami, Mare, kasano met ngamin? Dina ammo ti ar-aramidenna. Ay, unayen ti kasta a klase ti asawa, Mare. Nakunam pay, addan sa met ni lakaymo? Adda, Mare. Nasapa a nagawid ita. Ania ti mailuto a sida, baket? Kitaem metten a no ania ti adda dita. Amangan no dimo kayat ti iluto. No ania ti adda dita, isu lattan ti ilutom. Pasensiakan a, Mare, iranrana met ni lakayko. Okay laeng, Mare. Maawatak met. Naimbag kenka a ta agluto ni lakaymo. Wen met ketdi, Mare. Tulongannak met no saan a busy. Talaga a responsable sika. No dadduma, isu payen ti agsagad iti paraanganyo. Ay, wen a, sobra, Mare. Awanen maibagak ken Emilio, ta talaga met a mapangnamnamaan. Umapalak man kenka, Mare. No asawa ti saritaan ket nagasatka, saan a kas kadatao nga agmamalas. Unayen, Mare. No katugangan met ti pagsasaritaan, nagasatka ta nasingpet ni Nana Tinang. Ngem no asawa, sakit ti ulo ni lakaymo. Siakon ti agluto, Nora. Siakon, Nanang. Agbuyakay ketdi iti TV no awan aramidenyo. Ay, anakko, siakon, tapno makainanaka met. Adu ti linabaam itay. Nalpas metten. Dimo ipilit ti kayatmo. Siak pay laeng ti agluto, kunak met. Siguradokayo? Wen, napigsaak pay met. Kabaelak ti agluto, ania. Agyamanak la unay a, Nanang. Ay, anakko, awan rumbeng a pagyamanam. Ta kanentayo met laeng ti iluto. No awankayo, amangan no karkaro a maestresak. Addaak laeng ditoy. Dika madanagan, ta agingga a sibibiagak, saanko a konsintien ti aramid ti anakko. Diak kayat a mariknam ti sakit ti nakem nga imparikna dagiti katugangak kaniak idi. Ha? Ammok ti rikna ti maaddaan iti katugangan a dakes ti ugalina. Isu a sika, no agbalinkanto met a katugangan, piliem ti agbalin a manugangmo. Daytay nasayaat ti ugalina. Ay, no. Ania't ar-aramidenyo, Nanang? Naa, saanka met a bulsek, Peter. Kitkitaem nga aglutlutoak. Apay a dakayo ti aglutluto? Dakes aya no siak met ti agluto? Ay, ni Nora aya? Adda idiay sala. Agbuybuya iti TV. Na, talagang awanan bain daydiay a babai a. Ay, bay-am, tapno makapag-relax met ni baketmo. Ammona nga addan edadyo, ngem dakayo pay laeng ti paglutuenna. Siak ti nagboluntario nga agluto. Ngamin, adu ti linabaanna itay. Uray dina ibaga, ammok lattan a nabannog daydiay. Sikanto met ngamin, dimo met kuna a tulongam ni baketmo. Na, ta basolko pay gayam ita. Agpanunotka iti maminribo, kunak manen. Sika ti padre de pamilia. Isu nga aramidem koma met ti pagrebbengam. Agbalinka nga ulidan nga ama ken asawa. Pare Emilio. Ay, sika met gayam, pare. Awan sa met trabahom ita, pare. Day off ko, pare. Apay kadi? Adda ginatangko nga arak ken pulutan. Ha? Ay, no. Ammomon ti kayatko a mapasamak, pare. Pasensiakan, pare. Ngem diak kayat ti agsiat. Sagpaminsan laeng met, pare. Sika ketdi met. Diak kayat, pare. Agbirokka laengen iti sabali a kaduam. Kabutengmo ni baketmo, ania? Wen a. Agunget la ketdi daydiay no mabartekak. Sige, hala. Iti ayan da Pare Greg lattan ti papanak. Anderka met gayam. Ania't immay imbaga ti kaarrubatayo, lakay? Agsiatkami kano. Idiay? Ditoy balay a. Adda arak ken pulutan a ginatangna. Ay, unayen daydiay a tao. Saanak laeng nga immannugaw, ta ammok ti ugalina. Amangan no mabartekkami, ket aglabankami ketdi dita paraangan. Naimbag laengen a ta ammom ti inaramidmo. Wen a, narigaten, bay. Ngem ditan pagsaritaan ti maipapan iti dayta a banag. Ala, manganta ketdi. Mangidasarka ngaruden. Ta mabisbisinak metten. Ala, inta ngaruden idiay kusina. Itay pay a naluto ti karnet baka a ginatangmo. Under met gayam ti asawa ti kaarrubatayo, Nanang. Ni Emilio? Ni Nanang a talaga. Isuda laeng met ti kaarrubatayo. Ay, nawaw, under met nga ibagbagam dita. Wen a, ta dina met kayat nga agsiatkami. Kabutengna ni baketna. Kasdiay ti ulidan nga asawa. Ania? Naimbag ni Emilio nga asawa ti kaarrubatayo a, ta ammona ti ar-aramidenna. Saan a sakit ti ulo, ta ammona ti dumngeg ken baketna, saan a kas iti dadduma dita. Under kano met ti kasdiay, Nanang. Oo, patpatiem met. Tapno ibagak kenka, awan ti nasayaat a pagbanagan ti asawa a tangken ulo. Oho, adu la amin. Adda ni lakaymo, Mare Flor? Awan, Mare. Nagtrabaho manen. Ni lakaymo ngay? Adda idiay balay, Mare. Nakaturog pay laeng. Na-hangover sa met, Mare. Ay, nawaw. Kasano a naammuam, Mare? Wen a, ta ay-ayabanna ni lakayko nga ag-shot idi kalman, ngem saan nga immannugot ni Emilio. Na-hangover isu a daydiay, naglangan manen. Masansan metten ti panaglanganna, Mare. Linawas sa metten. Dayta ngarud, Mare. Madanaganak, ta amangan no awanen sueldoanna. Sapay adu met ti paggasgastosanmi. Kasaritam, Mare, bareng mauma no ulit-ulitem. Ket no nagrigat a kasarsarita daydiay, Mare, isu pay ti makaunget no kasta a mabagbagaan. Naimbag ken lakaymo a ta no adda ibagam ket dumngeg. Wen met, Mare, uray kaskasano, dumngeg met ni lakayko. No dadduma, uray saanko nga ibaga ket ammona ti ar-aramidenna. Sika ti suerte, Mare. Ay, bagik ti umap-apal kadakayo a kaarrubami. Nanang, ni Nora. Apay ni baketmo? Adda la napateg a pagsaritaanmi. Ay, nawaw, maipapan iti ania? Basta. Nora! Nora! Rummuarka man dita! Kontrolem ti bosesmo ta nakaturog ti putotmo. Awan ni Nora ditoy balay. Napananna aya? Agsibug kano. Ammom met a nagmula iti petsay. Makarurod daydiay a babai. Agawid laeng. Makitana ti birbirokenna. Mangibabainka la unay met! Ay, nawaw. Dinak rengrengen ta nabannogak, Peter. Ania ti adda iti daydiay nga Emilio aya, ha? Naa, apay ni Emilio? Apay nga ikumkumparanak metten kenkuana? Ket ania ti pagpupudotan ti ulom a? Awan karbengam a mangikumpara kaniak iti sabali a tao. Nasakit laeng ti nakemmo, ngamin pudno ti ibagbagak. Talaga met a responsable ni Emilio. Dinak ikumkumpara iti asawa ti kaarrubatayo, kunak met. Ay, nawaw, no dimo kayat ti maikumpara, aramidem ngarud ti pagrebbengam. Ibabainnak met la unay daydiay a Nora. Pudno met ti insawangna. Ania koma ti pagsakitan ti nakemmo? Diak kayat nga ikumkumparanak iti daydiay nga Emilio, nanang. Umapal ngarud iti asawa ti kaarrubatayo. Saan met a guapo ni Emilio ket? Ay, awanmon, Peter. Pudno met. Guapo daydiay aya. Alama? Apay, sika, guapoka? Madlaw met, nanang. Uhu, feelingka met. Talaga nga umapal ni baketmo, ngamin nasingpet ken responsable ni Emilio. Asino met ti saan nga umapal no kasdiay ti asawa ti kaarruba? Uray asino met a. Maiparbeng ngarud nga ikumkumparanak iti asawa ti kaarruba, nanang. Dimo la maaklon nga adayo a nasaysayaat ni Emilio ngem sika, isu a kastaka. Agsakit metten ti nakemmo. Masdaawak man iti daydiay a Peter, Flor. Baket? Apay ni Peter? Wen a, ta dinak metten pagan-anaw. No iday ket kanayon a pansinendak tunggal lumabas iti paraangan. Ita ket saanen. Amangan no gimmura metten kenka, a? Iti ania a gapu koma met? Dayta ti diak ammo, lakay. Isu a ti kasaritam. Dinak met ngarud panpansinen, baket. Damagemto ken Mare Nora no umay manen ditoy balay. Mabainak a mapan dita balayda, ta adda met ni katuganganna. Amangan no kusilapannak ni lakayna. Adda man kayatko a saludsoden no okay laeng kenka, Mare Nora. Ania dayta, Mare? Kasla gimmura ngamin ni lakaymo ken lakayko. Dina kano metten kasarsarita ni lakayko. Wen a, ta madi ti riknana, dina kayat ti maikumkumpara ken lakaymo. Ania? Pudno dayta, Mare. Inapanakto pay idi maysa nga aldaw. Apay kano nga ikumkumparak ken ni lakaymo? Ay, unayen. Dayta la gayam ti makagapu. Wen, isu ti ayan ti parikut. Dina laeng maaklon a responsable ni lakaymo ngem isu. Mabalin kadi nga agsaritata, Pare Peter? Awan met ammok a basolko kenka. Awan met ketdi basolmo. Adda la kayatko nga ibaga kenka. Ania dayta? Ammok a nasakit ti nakemmo kaniak. Uray dimo ibaga ket mariknak met. Ket? Dinak koma guraen a, pare, no ikumkumparanaka ni misismo kaniak. Dimo ammo ti marikriknak ita. Maawatanka, pare. Ammok a nasakit ti rikna ti maikumpara iti sabali a tao. Ngem basolmo ngamin. Pudno diay kunada a case-to-case basis. Maikumparanaka, ngamin, sabali met ti ar-aramidem. Ania? Dimo ammo nga aywanen ti pamilia. Nangruna ni baketmo. Isu siguro a maaramidna ti mangikumpara kenka, ta madisdismaya iti iparpariknam kenkuana, pare. No siak ti sika, agbalbaliwka tapno naragsak ti pamilia. Baket, agkapeka pay. Intimplaanka iti kapem. Ha? Awanen pagdanagam, ta nakalutoak met laengen. Siakon ti nagluto, ta ammok a nabannogka a nangisursor iti petsay a lakom. Ni Nanang ngay? Adda iti salas, agbuybuya iti TV. Ti anakta? Adda iti ayan ni apongna. Mudtoyon ta kapek, ta idiay salas lattan ti pagkapiak. Adda met laeng tinapaymo. Kayatmo? Mudtoy ngaruden. Agyamanak la unay a. Ay na, manipud ita, pagserbianka metten, baket. Tulonganka no saanak a busy, tapno awanen makagapu nga umap-apalka iti kaarruba, ken tapno dinak ikumpara iti sabali a tao. Nasakit ngata ti maikumkumpara, baket. Ay, nawaw! Tulongam ni baketmo. Aramidem ti pagrebbengam kas ama ken asawa. Iti kasta ket agtalinaed ti ragsak iti pagtaenganyo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.